Croeso i chi hefyd. Sut fydda ti'n disgrifio dy hun? Blair, cluts, blin, rhywun sydd weithio yn gwylltio am ddim rheswm efo pethau ddylsw i'n gwylltio fo ac poeni'n hun nes dwi bron ddim yn cysgu a codi'n bora a mynd o ia, ond lot o bwynt neu hynna. Lle rhywun sy'n poeni lot. Pam dewis gosod y gadair fan hyn? Wel, dyma Borthegest, un o llefydd fwyaf prydferth y byd. O'n i'n byw yma am blynyddoedd hefo nain, lle o'n i'n hogyn drwg pryd yn ifanc, felly oedd mam a dad yn fy ngyrru yma allan o'r ffordd. Ond mae Borth wedi bod yn bwysig iawn erioed, mae o'n lle anhygoel o brydferth, mae di dylanwadu lot ar y ffordd dwi'n meddwl, ar y gerddoriaeth dwi wedi creu. A mae'n gyfrinach da fyd os am lot o bobl yn gwybod amdano lle pawb yn abod morfa bychan, criciath, Porthmadog, ond anaml iawn mae pobl yn dod i Borthegest i gerdded a ddylsyn nhw gadw fel la, felly paidwch ddod yma lle fi ydw. Pa bŵar hyd hoffet ti ei gael a pham? Trafeilio trwy amser fysa fo. Dim ond mwyn trafeilio nôl i adag y deinosoriaid a lladd bob crocodile. A wedyn dod yn ôl a gweld sengl gyntaf Jimmy Neal crocodile shoes yn fflopio gan mai shoes fysa enw fo. Beth wyt ti fwyaf balch ohono? Swn i ddeud y gerddoriaeth dwi wedi bod digon lwcus i fod yn rhan o gynhyrchu LPs, Gwyneth Glyn, Tecwn Ifan, Texas Radio Band, Genod Drwg, Pepler Pew, MC Mabon. Oedd yn brofiad anhygoel gweithio efo bobl gwych, bobl creadigol a bobl sydd wedi mynd ymlaen i fod yn ddylanwadol iawn yng Nghymru. A ia, change i wneud rhywbeth da, dwi'n meddwl. Sut yn wyt ti yn dderbyn beirniadaeth? Wel, yn tyfu fyny yn berson eitha hyll, ti'n arfer yn buan iawn efo pobl yn dy beirniadu. Ac dwi'n fler, pawb yn dweud dwi'n fler. Mae hynna'n iawn. O ran beirniadaeth creadigol, dwi'n un o hein, dwi'n meddwl, sy'n wastad yn meddwl bod dwi'n iawn. Ella egomaniac di'r gair cywir i ddisgrifio fo. Oes modd i fand fodoli'n broffesiynol yng Nghymru yn unig? Na. Beth ydy gweledigaeth Dyl Mei? Dwi'n meddwl, yn bersonol, y pwynt hyn i gyd ydi peidio byw am byth, ond ceisio creu rhywbeth neith bara am byth. A dwi'n meddwl dyna ddylsa pawb fod yn mynd allan i wneud. Dwi'n meddwl mae'n gormod o bobl o gwmpas dyddi yma'n trio efelychu rhywbeth arall, rhywbeth mae rhywun arall i wneud yn barod, lle meddwl dwi eisiau creu rhywbeth yn hun, dwi eisiau creu rhywbeth newydd, dwi eisiau bod yn greadigol. Tebyg sydyn. Pepler Pew neu Genod Drwg? O, Pepler Pew. Hugh Stevens neu Hugh Evans? Hugh Evans. Noson mewn neu noson allan? Noson mewn. Port neu Gaernarfon, Porthmadog Tilai 2. I gloi, sut brofiad oedd y Gadair i ti? Gwyntog, lyb, difyr. Gobeithio dwi wedi deud pethau diddorol a gobeithio dwi wedi dysgu rhywbeth amdano'n hun. Dwi'n meddwl dwi wedi. Diolch.